Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионачӗ иртмелле. Ӑна мӗнле хатӗрленнине Мускавра иртнӗ йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗн ҫумӗ Павел Колобков ертсе пычӗ. Хутшӑнакансем хушшинче ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗп секретарӗ Михаил Бутов, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тата Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва Европӑри 12 ҫӗршыв команди хутшӑнӗ. Раҫҫей, Беларуҫ, Аслӑ Британи, Германи, Итали, Испани, Норвеги, Польша, Украина, Финлянди, Франци, Швеци, пӗлтерчӗ Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин. Ҫавӑн пекех премьер-министр Олимпийский стадионри реконструкци ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Шӑмшака ҫӳмҫетмелли лаптӑксене улӑштармалла, чупмалли ҫулсем сарӑмне ҫӗнетмелле, трибуна айӗнчи пӳлӗмсене юсамалла. Асӑннӑ ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пӗтерме шантарчӗ вӑл. Хулана тирпейлессипе, спортсменсене вырнаҫтармалли хӑна ҫурчӗсене йӗркене кӗртессипе те ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑн улттӑмӗш Европа чемпионачӗ Шупашкарта тивӗҫлӗ шайра иртесси пирки иккӗленместӗп терӗ Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Мутко. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская.